بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum students. I hope everyone will be fine. Today we'll discuss physics class 10 pattern code chapter number 11 sound solved examples. Now example 11.1. Calculate the intensity level of the faintest audible sound or rustling of leaves. Find क्या करना हमने intensity level of faintest audible sound or intensity level of rustling of leaves. फॉर्मूला क्या है? इंटेंसिटी इज इक्वल टू 10 log of I divided by I naught. सॉल्यूशन इंटेंसिटी लेवल ऑफ फेंटेस्ट साउंड पार्ट ए. अब यहाँ पे क्या होगा कि हमने I को जो है वो I नॉट जो कि है 10 माइनस 12 को वहाँ पे सब्स्टिट्यूट करना है. तो इंटेंसिटी जो फॉर्मूला है वो क्या है? 10 log of I divided by I naught. Intensity 10 log of 10 minus 12 divided by 10 minus 12, so intensity is equal to 0 decibel. Intensity level of rustling of leaves. Substituting I is equal to 10 minus 11 Weber per meter square. Intensity is equal to 10 log of I divided by I naught. तो इंटेंसिटी जो होगी वो क्या होगी? 10 डेसिबल. यहाँ पे हमने आई जो है वो क्या पुट किया है? 10 माइनस 11 वेबर पर मीटर स्क्वायर. नाउ एग्जांपल 11.2. कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड वेव और स्पीड ऑफ 340 मीटर पर सेकंड एंड वेवलेंथ ऑफ 0.5 मीटर. हमें गिवन क्या है जी? v इज इक्वल टू 340 मीटर पर सेकंड, लैम्डा है 0.5 मीटर. हमने कैलकुलेट करने फ्रीक्वेंसी. सेम फार्मूला v इज इक्वल टू एफ लैम्डा वाला हम फार्मूला लगाएंगे. तो जब हम f के लिए उस फार्मूले को बनाएंगे तो वो क्या होगा? f इज इक्वल टू v बाय लैम्डा. तो फ्रीक्वेंसी के लिए हमने क्या करना है? v और लैम्डा की वैल्यू पुट करनी है. तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी जो आएगी वो आएगी 680 हर्ट्ज. नाउ एग्जांपल 11.3. फ्लैश ऑफ लाइटनिंग इज सीन 1.5 सेकंड अर्लियर देन द थंडर. How far away is the cloud in which flash has occurred? Speed of sound is 332 meter per second. Flash of lightning जो है वो 1.5 सेकंड अर्लियर सीन हुआ है देन द थंडर. हमसे पूछा गया कि वो जो क्लाउड है जिसने फ्लैश दिया है वो कितना दूर है. स्पीड ऑफ साउंड हमें दी हुई है 332 मीटर पर सेकंड. T हमें दिया हुआ है 1.5 सेकंड. V is equal to 332 मीटर पर सेकंड. टू फाइंड डिस्टेंस ऑफ क्लाउड इन विच फ्लैश हैज अकर्ड. फॉर्मूला S is equal to V into T. डिस्टेंस के लिए हमने सॉल्व करना है. तो पुटिंग वैल्यूज ऑफ V and T in the above formula, S is equal to 498 meter. Now that's all about example problems of chapter number 11 sound. Thanks for watching. Please like my video and share my videos to other friends and press the bell icon for the subscription in order to get a notification for all the videos which will be uploaded in future. Inshallah, in that next video we will discuss chapter number 11 sound MCQs questions. Till that time, take care. Allah Hafiz.